Päris krabi või? Ma selle filmiga pole praegu üldse kursis. See on aru, et seal on mingid pahad iseloomaga tüdrukud või? Ja ma tean, see filmis on ikka väga õelat naised või. On nagu huvitavalt tugevad. See filmi või? Jaa, sellest putukast või. See on üks käib, üks väga putukas või. Nüüd oled siin aga eetris või. Aga siin on nagu näha nagu sama palju kui see pudelit või. Uduselt, et see on mingi sinine või. Punane. Kus see asi nüüd kadus siit? Noh, kaotasin käära. Ta on täitsa okei. Hakkab lendama kohe.
Muidugi võib-olla.